Cześć wszystkim, to jest top 19 gier najlepszych tych, które wybrałem. Poczekajcie chwilę i zaraz przejdziemy do pokazywania gier. Dobra, pierwszą grą jest Rogue Ops. Tak, fajna gra, tylko nie wiem jak przejść trochę. Wspinałem się, coś atakujemy, coś z tych takich. Drugą grą jest Devil May Cry 1, też fajna. Ocena ich jest 9/10, także myślę, że będzie ok. Trzecią grą jest Getting Up. Nie wiem, o co chodzi w tej grze, nie grałem jeszcze. Mogę wykorzystywać jakieś tutaj różne triki, żeby pozabijać ich. Dobra, czwartą grą jest Fire Warrior. Na multiplayer, czy można we dwóch grać lub w internecie. Tak. Piątą grą jest No On Lives Forever. Myślę, że fajna jest. Grałem przez chwilę, można jeździć motorem, spadać ze spadochronów. Różne tam. Szóstą grą jest Death Am Fight for the zarąbista gra tutaj w ogóle. Tutaj można się nawalać ostro. Tylko coś mi trochę nie idzie. Dobra, siódmą grą jest Midnight Club. Dwójka. Oczywiście Rockstar. No. Tak. Siódmą grą jest Soul Rider 2. Nie wiem, nie grałem, także nie wiem. Gran Turismo oczywiście każdy zna. Kto jest fanem tej gry, to są te wszystkie gry. Fajne. Dobra, kolejną grą jest Tony Hawk Pro Skater 3. Fajne jest, bo tutaj dużo można siedzieć. No oczywiście dyskologii. Kolejną grą jest Konflikt Wietnam, czyli Konflikt Desert Storm, tylko że Wietnam. Tak. Strzelanka, przeszedłem całą. Tak, ale mamy upożyczone grzmiły płytki. Ten rozputkarną na pewno każdy zna. Ja kocham, jestem fanem Need for Speed. Wow. Jestem fanem Need for Speeda. Tak, oczywiście mam ją po polsku. Tak. Kolejną grą jest Five Nights Run 3. Tak, gra polska, ale jest po angielsku. Dobra, tutaj muszę poszukać jakiejś gry. Czekajcie chwilkę, parę gier poszukam i zaraz. Okej, kolejną grą jest GTA San Andreas. Każdy na pewno... Wow, co się działo przez chwilę. Na pewno każdy ją zna. Serię GTA San Andreas. Dobra, to idzie tu. Kolejną grą jest Metal Gear Solid Snake Eater. Każdy może nie znać tej gry, ale ona mi się jakoś dziwnie zacina, jakbym nie miał płytki. Kolejną grą jest WRC 3 Official Game 5 World Race 3. Teraz to już pokażę. Okay. Kolejną dziwną grą jest oczywiście Rockstar Smuggler's Runs. Nie wiem, what. Dziwna jest po prostu. Dobra, i ostatnią grą jest
Need for Speed Underground 2. Fajnie jest. Także, okej. Nie wiem, czy to było top 19, top 28, różnych tam. Tak, to są te gry najlepsze, które wam pokazywałem. A to są takie różne. Tak, także. Ra.